Customer ni na matu, coffee kau, kau mu ai lu rin hkra ya nang jak kaba, bai htet tawn ai, du wa sai, Yangon kaw na, ngoi pyaw du wa sai. Ko Zaw Lat Myitkyina, phone number hte coffee set, unboxing galaw na re ai. Okay. Unboxing galaw na. Ndai chapati dai ra mung dai wa 200 gram sha shang ai. Ya ndai wa 800 gram shang ai jak kaba re. Okay. Wow. Oh, dai yaw. Ndai hte made ram shai hkak masai maw, dai wa. Dai wa. Ndai wa 200 gram, ndai 800 gram. Wow. Yes. Nawk na hkrak hkam kai ta ja lo, jak kaba, jak kaba. Ye lo. Yes. Akana. Yes. Dai gaw. Dai gaw. Made ram shai hkak ai. Okay. Dai, dai gaw, hpawt la sai. Plastic hpyi ap ta ma. Dai gaw, kun mi adu. Okay, na bai jawp dat. Okay. Dai gaw, digital system dai gaw. Dai shi gaw, kaji hte kashu hpa rai mat nga. Hpa mi rai rai. Ndai hte mung bungli grai lu galaw sai, grai lu daw jau sai. Manau manang ni, magam gun manang ni, sara sara num manang ni hpe mung ndai hte grai lu daw jau sai, customer ni law law hpe ma ndai hte grai lu rin jaw sai. Ndai ma ya wan nsa ten hkan nga yang gaw, anhte battery n-gun hte gaw ndai hpe nang na, buga wan sa ten hta gaw, ndai jak kaba n-gun kaba hte coffee law law rin na. Ndai gaw 200 gram ngu gaw coffee htup kasha ya anhte, mun myit 3000 tut ai coffee kasha, htup lahkawng shang ai rai nga. Ya ndai gaw htup matsat mai galaw sai. Dai jaw lit ma, chyi mi tsang mat sai. Ndai gaw nga yang gaw bai bang, bai makap. Shi a sama hkoi na mung tsang ai majaw i. Ndai gaw bai baw bang, wan bai makap, npu de bai rin, wan bai makai kau re, bungli bai kyin ai. Ya ndai nga yang gaw shi gaw digital system mung re ai. Law law ma shang ai nga yang gaw, lit ma tsang sai, law law ma lu galaw sai. Yang gaw ya sumtsan kaw na htet da ai coffee ni ma alaw alam, lu shagun ya wa sa na re, ngu na sumtsan de na customer ni hpe ma kabu hpa shiga shana dat ai law. Coffee LMT n-gun jaw la ai, manau manang ni yawng hpe chyeju dum sai.